Parlamentu Nasionál aprova prosesu urjénsia ba orsamentu retifikativu tinan 2026. Liuhusi reuniaun plenária estraordinária iha tersa-feira ne'e, Parlamentu Nasionál hala'o diskusaun no deliberasaun kona-ba prosesu urjénsia ne'ebé aprezenta liga ho proposta lei númeru 31-6, alterasaun dahuluk ba lei númeru 8/2025, loron 27 fulan Novembru, Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026 nian, tuir númeru 4 husi artigu 97 rejime Parlamentu Nasionál. Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso fundamenta esensialidade no fontes finansiamentu husi orsamentu retifikativu ne'e la mai husi fundu petrolíferu. Pedidu ida-ne'e governu tetu ho kuidadu, nune'e bele nafatin garante katak ho alterasaun ne'e la'ós atu hasai ka dada husi fundu petróleu, maibé oinsá mak governu bele halo efisiénsia iha despezas interna. Nia destaka, alterasaun OJE nia finansiamentu mai husi fontes tolu importante, mak reseitas doméstika, ajusta orsamentu ne'ebé mai husi liña ministériu sira, inklui fundu infraestrutura nian. Portantu, aprovasaun ba alterasaun lei ne'e pasa ho votu a favór 41, kontra 0 no abstensaun 22 husi bankada opozisaun. No orsamentu retifikativu alterasaun dahuluk ba lei númeru 8/2025 ne'e, governu submete ba Parlamentu Nasionál iha loron 15 fulan Maiu foin lalais ne'e. Ho ida-ne'e, ami hanoin katak pedidu ida-ne'e, governu tetu ho didi'ak, tetu ho kuidadu, atu nafatin bele garante katak Orsamentu Jerál Estadu ida-ne'e, ho alterasaun ida-ne'e, la'ós mós de'it atu hasai ka atu dada husi fundu petróleu, maibé oinsá governu mós bele halo efisiénsia iha nia despezas interna, tanba ne'e mak ita haree katak alterasaun ba Orsamentu Jerál Estadu ba nia finansiamentu mai husi fontes tolu ne'ebé importante. Ida mai husi reseitas doméstika, segundu mai husi ajustamentu ba orsamentu ne'ebé mai husi liña ministériu sira, inklui fundu infraestrutura nian. Terseiru, mai husi programa sira ne'ebé ba nia konklui tiha ona, maibé orsamentu ka finansiamentu ne'ebé ba sei iha hela ida ne'ebá. Entaun, ho ida razaun ida ne'ebá ami aprezenta, no mós governu la dada esesu fundu petróleu liu ida ne'ebé ba aprova tiha ona iha Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian. Ha'u hanoin ne'e justifikasaun ne'ebé ba. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.